Tag hjem nu. Ukalaqsletemark 4 kilometeret biatlonnik unamerarluni qasuersaarpoq. Jeg synes, det gik godt. Jeg var rolig, og jeg skød godt, synes jeg selv. 1 minutta tiginera amigaataangilaq. Det er selvfølgelig spændende, men jeg synes, jeg gik så godt. Isumarpunga ingerlalluarlunga eqqissimavunga igeriaqattaarluarlungalu. Issimili utaqqinarusunngilaq. Tormarat ayugaasussat pingasut kikkuunissaanik naatersuinerini. Vi ses senere. Ukalaqsletemark sisoraatini nammakkiuppai. Skal lige over maskinen i bilen herovre. Utaqqina tuserissiortunik oralaqatqarnarmut atornaqarpoq. Distance i dag. Hvordan gik det? Det gik rigtig godt, og jeg synes, jeg løb godt, fordi der var godt føre, og mine ski var gode. Ullormut unammissimanerit anaanadu qimerlorpagut. Om 2 minutter er den klar. Han ringer. Anaana aama sungyusaasuujutigivor. Jeg prøver at skille trænerrollen og morrollen, men uanset hvad, så er jeg glad. Anaanaanersungiusaasuunerlu immikkoortinniarsarivakka qanorluunniilli nuannaaqaanga. Utaqqinaqsiunissamut isiginermut atornaqarpoq. Lige meget hvad for en placering jeg nu havde fået, så er jeg glad, fordi jeg gjorde det bedste, jeg kunne. Qanorluunniit inissikkaluoruma nuannaassaanga sapingisannik ajunginnerpaamik ingerlavunga аллатут илиорсиннаангилага Idaatigallu ajunginnerpaamik ingerlaniarnaq aama naamattaqpoq. Du vandt. 3 minuttinik 1 sekundtimillu siullioqqissaarluni kina kultinnassimanersoq qularutissaangilaq. Jeg har det godt. Det er en dejlig... ajungilanga misigisarnuanneqaaq ilungersuutigisimmasammi angusaqarfiummata From Greenland, Ukalaqsletemark.